Хонҷых Минзу хаҷан даа Хакасиянаң тирең палғалыстығ полған. Анзына киречі полчалар ікі регион аразында иртчеткен аймах марығлар. Иди боксча чоннар аразындағы спорт тузы Андрей Войтаның адынаң турнирге пӱӱл республикадаң писче команда кил парған. Кізі толдыра. Хакасиядаң пістің Черногорск, Абакан, Аскиз. Ам пӱӱн ікі кізі утып алды. Прай пу турнирде 70 спортсмен араласхан. Хызылчар крайынаң паза Хакасиядаң пасха пеер Кемеров облазынаң, Алтай крайынаң командалар аланнар. Анзы боксча азых марығ чылдаң чылға алғыпчатханын таныхтапча. Чоннар аразындағы спорт тузы Андрей Войтаның тренері Анатолий Савченко турнирні пастирға тың сидік полған тіпче. Ахчадаң хызылыс, хазнада парчатхан пілдізі чох чуртас спортха хайығны чох идібіскен. Минсуғда паза Хызылчар крайының Сунзархы чардығында олғаннарға марығлар чох таа пол парғаннар. Мындағ оңдайда саблығ тренер Хакас чирінде ӧткін хайынчатхан арғыстарын кӧріп, ідӧк пос турнирін тӧстеп аларға чаратхан. Пу, оказывается, турнир уже 24 уже чыл. Вот ол турнирде мин 14-ҷізі главный судья полчам. Кичее Андрейдең даа чоохтасхабыс, анаң килген, ол Красноярскта чуртапча полза. Ам тіпче ниме, ползын турнир. Ол кирек. Пістің боксёрларға прайзына кирек ол. Анда ниме, первое место кандидат в мастера спорта при звании. Боксча мындағ турнирлер аймах частығ палаларға кӧріл парғаннар. Азахха пик турып алған Минсуғдағы марығны Б классха кир салғаннар. Аннаңар мында 15-16 частығ ла сарбахтар аралас полчалар.